Hey hey hey, de Luxgame ass rëm do! Yo, et ginn 3 gäil Noriichten. Déi éischt ass, ech hunn en neit Headset, wéi der vläicht héiert. Dat ass en Tritton AX 180 an dat ass zimmlech gutt fannen ech. Et huet eng iwwergäil Soundqualitéit vum Ophuelen an vun der Wiedergabe, also vum Headset selwer. An Ech hu vun engem ganz feine Jong, respektiv Personnage, krut ech en Hannergrondbild gemaach, dat wat ech am Moment hunn. Ech hat e ganz léif gefrot, ob e mer kéint maachen, well e jo esou gutt ass. Jo, hunn ech en huet mat gemaach an ech krut och nach en Hannergrondbild gemaach, mee dat hunn ech elo nach net direkt. Wäert ech awer an noer Zukunft wäert ech dat awer kréien. En Profilfoto. Bon, dann ähm. Oh nee. Okay, ech hunn, ech muss gestoen, ech hunn e klenge Special Gast. De Special Gast ass den Aymartisch héchstperséinlech. Mir hunn ons misste virdrun e Freck laachen, ech setzen dat och nach dran. Ja, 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 ech sinn den Jicke Pier vu Gréiwemaacher an ech zielen lech haut eng Geschicht. Also den Tom, Luxgamer, Jo, elo wëssen se däin Numm. Deet mer leed. Net schlëmm, ech hu grad e Creeper an der virun der Dier sëtzen. Ah, ok. Maja, an ech sinn de Jicke Pier. An, jo. Säit wéini hues du en Hond? Dat ass keen Hond, dat ass e Wollef. Dat ass e Wollef, ech hunn se agespaart kritt. A wéi enger Folg war dat? Dat war Folg 5. Oh. Hei hunn ech d'Firm. Natierlech kucken ech ëmmer deng Folgen, ne? Hust, hust. Pardon. Natierlech kucken ech ëmmer deng, deng Folgen, wéi mer alleguer wëssen, ne? An jo. Wo ass de Creeper, wo ass de Creeper, wo ass de Creeper? Do. Do. Jo, laf duerch mäi Feld, du domme Sch. Finies du Feld? Dat der Folg 5. Ah, nee! Ka vläicht sinn, Vläicht. datt de Creeper explodéiert an datt ech deng Folg 5 net gesinn hunn. Oh, dat ass dach cool, du hues de klenge Waasserfall do. Ech giff dat loossen. An ech hu souguer en Apel! Yay! Krut ech. Nee, bon, elo muss ech dat hei flécken. Oh, Scheiße. Ech giff dat loossen. Moderne Kunst. Feng Shui. Paragraph Pass op, 16. Feng Shui. Jo, mir sinn an der Schoul. Mir huelen dat live op hei. Jo, mir sinn live bei der Schoul. Jo, keine weiteren Kommentare. Also ech wëll jo keng Werbung maache fir mäin Channel, mee. Jo dach, säin Channel ass nawell gutt, e mécht och ganz gutt Videoen, en kann och ganz gutt editéieren. An hält sech nach eng Kéier Grenzen. Wat heescht hei Grenzen? Du brauchs eng Grenz. Nee. Mathematesch gesinn ass dat onkorrekt. Mathematik. Jo. Bon, ech muss Holz siche goen, respektiv waarden dat Dag. Firwat geet ech net pennen, ech Idiot? Ech hunn nach eng Fro. Tell me. Firwat méchs du keng 15 Minutte Folgen? Dat war mäin Zil, mee. Nee. Dach, dat kéint ech hikréien. Ok, deng Dateie gi méi grouss an d'Qualitéit geet och elo an d'Lut, well mer dat endlech. Rausfonnt hunn. Ja, oder. Respektiv den, den iMartic huet dat rausfonnt. Oder gewisen. Huet mer gewisen. An, jo. Ok, futti Skeleton. Sterbe nicht in Frieden. Hey, firwat brennst du net weider? Scheißdreck. Tja, Wollef, ech gi lo den, den out. Ech gesinn, du bass e richtegen gudde Minecrafter. E richtege Pro-Gamer, hä? Ja. An ech krut guer näischt vun deem Dach, XP. Ja, wow, Bass XP. ëff zefridde mat wat s de kriss. Ja, An déi kanns de nach okay. mol. Ja. Seet de Jicke Pier zum Ja. Jicken Tom. Jo. Si kee Jicke Pier. Du bass e Jicke Pier. Ah ja, ech sot jo, ech sinn de Jicke Pier, du bass de Jicken Tom. An ja. An jo, et héiert ee leider Gottes och aner Stëmmen, wat mech wierklech nervt. Ja, well Mee mer bon, an et der bleift Schoul mer jo sinn. näischt aneres iwwreg, als an engem Internat ze sinn an eng Opnam do ze maachen, fir Äech deeglech eng Opnam ze bidden. Ja, du. Du bass richteg motivéiert. Mhm. Jo, ech maachen meng Saachen ëmmer weekends, ne? Jo. Ja, ech kéint och weekends 3, 4, zwou Stonnen ophuelen an dann alles splitten. Dat wär méi praktesch. Ech mengen, dann brauchs de net all Kéiers nei unzefänken. Ja, okay. Ech hat dat jo och d'lescht Kéier gemaach, dat ware meng lescht 3 Folgen. Jo, jo, déi hunn ech natierlech gesinn an jo. Hat ech jo och zum Schluss gesot, datt ech, jo, dat hei ass meng fënneft Fol, meng drëtt Folg, da war dat awer meng fënneft. Jo, aha. Dat hat ech gesinn. Nee, mee dass dat scho guer net esou sees, weess de, esou wéi, esou wéi de Gronk zum Beispill. Weess wat ech mengen? Dass de einfach, een hëlt jo ëmmer 5 Stonnen op an dann d'Leit emol Ja, ech hat, ech hat geduecht, ech kéint 25 Minutten op, also dropsetzen op YouTube. Dofir hunn ech gesot, ah, dat gëtt eng laang Folg. Wéivill, wéivill Videoen hues du? 9 Videoen hues du. Ech hunn. Nee, 8, ne? 8. Ja. Ze gesinn, dat weess ech awer. Ma kuck, normalerweis kriss de no, boah, et kënnt ganz drop un, ech mengen 20 oder 25 Videoen, a vläicht och e bëssen éischter, da kriss de d'Erlaabnis fir iwwer 15 Minutten ze maachen. Okay, okay. Mee ech géif der och net roden, vläicht Ja, well ech krut d'lescht Joer, ech hat jo nach, ech hat jo och nach en aneren Channel. Oh! Ja, Klem 113, ne? Mir maachen hei keng Werbung, hä? Nee, hust, hust. Nee, do hat ech, bemol war ech nach eng Kéier drop gaangen, do stoung do, jo, du hast nun die Erlaubnis, blablabla, fir iwwer 15 Minuten drop ze setzen. Ech sou, aha, interessant. Cool, lo réischt. Jo, mee heiansdo, ah, ech weess net, heiansdo ass dat och no enger Zäit, ne? Jo, wéi laang war ech scho gutt? Ah, mee do war meng Videoen och mega kack. Mee et ass wichteg, dass de, wéi nennt een dat? Ah, déi Da wou fléien hei Fliedermais? Oh, ech héieren déi ganz Zäit Fliedermais. Jo, ech héieren déi net duerch den Headset un. Ech weess. Nee, mee et ass wichteg, dass de keng Copyright-Problemer do kriss. Ja, ech weess. Duerch Musek oder sou, dat hues de am Moment net. Nee, Ah, du dach, och dat ass e net. bëssen. Jo. Heiansdo schonn, mee dann ännert en Jo, dat mee awer. weess de, wann ech esou Schrottmusek zum Beispill huelen, dann dat mécht de ganze Video aus, ne? Dat ass de Problem. Ech muss mer do iergendwéi eng afale loossen. Dat geet schonn. Jo, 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 jo. Du hues fir alles eng Léisung. Jo, jo. Dat ass einmatig. Jo, jo. Och ja. Si och sou léiwe Gäertner. Ja, ja. An Dat passt planzen bei alles no, mee dat mécht un sech nëmmen en Bëschaarbechter. Ja, ech sinn och e Gäertner. Ech ginn ëmmer dohinner a fakelen alles of. Gäile Gäertner! Ma jo, ginn ëmmer déi zwee, hu. Gëtt zweeërlee, ne? Jo, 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 jo. Da ech mengen, ech maachen rot elo, well ech hu keng, kee Moyen, datt mir dauernd sou domm Viecher mäin Déngs hei man. Kanns du wéi klengt Meedche laachen? Nee, kann ech net. Mengen net. Ah nee, do kënnt mer ganz Ech hunn et am Ufank probéiert, hunn dat vläicht héieren am Headset. Also deng. Wéi mécht de Gronk? Moment. Weess ech guer net. Nee, et war. Huch? Oder nee, nee, wéi war et? De Gronk kann dat. Mee et war ëmmer esou. Huch? Oh, Ah, elo huch, weess ech. do Nee, ass et war hänke iergend e bliwwen. Wuert. Huch. Et war, et war iergendeppes, mee du hu mer ons sou freck gelaacht an der Schoul. Holla die Waldfee. Nee, dat war lo net. Dat huet jo keen héieren. Nee, nee. Gëtt dat elo de Keller? Ja, dat hunn ech, dat man ech ëmgebaut an de Keller. Hunn ech a menger Folg gesot. Ja, ja, déi hunn ech och erëm gesinn, ne? Dat war d'Folg 5, ne? Nee, dat war déi éischt Folg. Dat war déi éischt Folg. Nee, mee du wäers laachen, ech hunn, Wa, späers du deng Hënn do an, du Kriminellen do? An du hues nach e Bett do ënnen. Du hues nach e Bett do ënnen. Schéin! An du hues nach en Hond do ënnen. Hallo! An du hues nach e Bett do ënnen. Nee! An nach en Hond. Nee, mee deng éischt Folg hunn ech wierklech gesinn. An déi zweet och. An dann iergendwann eng Kéier, ech mengen déi véiert war et. An déi aner hunn ech nëmme esou Kuck, iwwerfloen. sees de, dat ass mäi Keller. Ja, dat ass sou. Zinglerbums. Jo, wéi vill Minutten hues de elo schonn? Ech. Ah, mir wollte jo guer net drop kucken. Mee, jo. Ech hat um 12 eréischt ugefaangen. Ja? Mhm. Oh, da bidde mer de Leit nach e bëssen eppes hei. Gell? Ech hu Rosé matbruet, komm, komm, maa mer ons mol e bësse voll. Ja, en ass an enger Fläsch, de Rosé. 3,95, Matsch. Top Qualitéit! Nëmmen ze. Fuck, dat geet net duer. Wéi vill brauch ech nach? Top Qualitéit nëmmen um Marc sengem Channel, ne? Keng Werbung. Hust, hust. Nee, nee. Wéi steet iwwerhaapt mat de Views am Moment bei dir? Keng Ahnung. Ech hat elo fir d'lescht hat ech 179. Zesummen alleguer? Ja. Ja, mee. Mee dee meeschten, Ass schwéier am deen, deen, also dee wou ech am meeschte Views hunn, dat ass dee mat dem Rapid, dat ass mäin Tutorial mat de Rapid. Ja, ja, ja. Kucken ech sou, ja, 46. De Problem ass, datt déi meescht, ech denke mol Däitsch a vläicht och Englänner oder sou, datt déi dat kucken an dat net verstinn, well s de Lëtzebuergesch schwätz. Ja. Ähm, Ech, et ass jo net esou, wéi wann ech a meng, meng Dingens Lëtzebuerg, Lëtzebuergesch ja, ja. schreiwen. Mee déi kapéieren dat net. Déi mengen dann, oh, rëm eppes Neies. An da mierken se, oh, dat ass jo eng Sprooch. Nee, mee wann s de e bësse méi bekannt bass, da misst dat goen. Ech denken och. Dann hues de konstant Views, gleef mer. Ja, mee wann ech hei elo oploossen, kommen nees Viecher. Kommen déi och iwwer d'Waasser? Genau, you got it. Da weess ech schon, et si jo mat deem neien Update héiert sech. Jo, wéi scho gesot, ech héieren dat net. Komesch, ne? Dat wäert ech dann herno am Video héieren. Hues du iwwerhaapt am Oh! Wow! Scheiss. Hues du iwwerhaapt am Moment Musek Dee leeft lo honnertprozenteg eng. So mol, héiers du mech iwwerhaapt wat ech alles schwätzen? Ja, ech héieren dech. Ah ok, hues du am Moment iwwerhaapt Musek ronderëm? Nee, hat ech awer och vergiess unzemaachen. Jo, dat ass, ech mengen, fir dës Kéier net esou schlëmm. Jo, ma ech pausen da ganz kuerz. Yo, mir si rëm do mat Musek, Mam yeah! Rosé, mam Rosé, mam gudde Rosé Pier. Wéi heeschen se iwwerhaapt alleguer Pier hautdesdaags? Keng Ahnung. Weess du dass du soss keng aner Nimm matkriss? No dach, Melanie. Melanie. Du bass och Melanie. Du bass och Mëll. Ech hunn och Schicke Hues dat de Bam ewechgesprengt, den Drecksack? Sinn ech lo. Ja? Ech krut lo Schued, gell? Ech hunn Well ech e gemierkt. Block déif gesi geflunn sinn. Egal wat hei. Bon. Also wéi gesot, ech hunn hei am Moment Dubstep lafen, also wann een eppes géint Dubstep huet. Ech hunn och aner Musek. Jo, wéi zum Beispill, komm, maache mol e bëssen eppes, Hm? maache mol e bëssen eppes anescht, zum Beispill Harry Potter Musek. Harry Potter. Dü-dü-dü. Oder e bëssen klassesch Musek. Klassesch. Jo, hei e bëssen Beethoven, hei e bësse Mozart. Bësse Chopin. Chopin! Bësse Chopin. An dann e bëssen, jo, Einaudi. Dat geet schonn alles. Putain, ech si grad selwer iwwer mech erstaunt, wéi vill ech weess. Wéi vill Stäck hues de iwwerhaapt? Ech wollt zwee Stäck maachen an en Daach. Dat soos de och eng Kéier iergendwann eng Kéier an denger Folg, ne? Ja. Ja, ja, ech wusst dat. Ech wusst dat. Also ech mengen, datt ech dat sot. Op jeden Fall, ech hunn ze vill. Ähm, wéi gesäit mat Tekkit aus? Ah jo, ech wollt nach Folgen fir Tekkit probéieren. An ech giff do och eppes proposéieren. Wat dann? Am Moment hues du jo elo net esou vill Leit, ne? Mee ech giff déi zwee ufänken. An dat wat de Leit am beschte gefält, dat gesäis du och da wahrscheinlech un den Views. Ja, an un de Likes. Wat de Leit dann am beschte gefält. Nee, dat geet op een net duer. Also, esou léiers de, ne? Nee, mee da kanns de Leit och froen, wat hinnen am beschte gefält. Ah, sécher dat. An dann méchs du do däin Haupt-Let's Play. Naja, ech maache lo nach dee Block do drop an da mengen ech han ech op. Well dann si meng 15 Minutten eriwwer, wann nach déi Outtakes derbäi kommen. Ah jo, da kommen nach déi Outtakes. Jo, mee de Rosé ass ons net gutt komm. Hm? De Rosé. De gudde Rosé, hei ass der Fläsch Ah, ja. 3,95 Matsch, scho vergiess. 66 Cent. Ah nee. 3,95. Bon, okay. Majo, dat war et da mat menger sechster Folg vu Minecraft Tutorial. Ja, 6. Tutorials, ja. Ja. Vun Let's Plays. Ja, Let's Plays. Dat war déi sechst. Ja, Ähm, déi sechst. Jo, also. Ja. Mhm. Mhm. Ja. Mhm, ja. Oh, ech hunn net méi vill dozou ze soen. Ech drénke lo nach mäi Rosé fäerdeg. An da war et dat fir haut. Majo, dann bis eng aner Kéier. Jo, jo. Tschüssen.